Cab Junta, building better Africa. Pano tikupasirani nkhani za mchichewa, ndipo wokuwerengerani nkhanizi ndi Ronald Mpaso kuchokera ku Times TV. Ndipo nkhani zazikuluzikulu za lero kuti Chakwera akhonza kulipiridwa mabiliyoni chifukwa chothulidwa utsi umene anaponya ndi apolisi dzulo pamene amapita kuka ika nkhata pa manda a Kamuzu. Ndipo nkhani zina zikuonetsa kuti boma angakhalenso ndi apolisi ali kalikiliki kufuna kuthetsa chipani cha MCP komanso kusowetsapo a zinthu ziwiri zitatu zimene zimapereka mphamvu ku zipani zotsutsa. Ndipo tisanapite patali, tamverani nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mu nkhani yathu yoyamba, dziko la Malawi sabata ino, makamaka dziko la Malawi lero, lakumbukira tsiku la mtsogoleri woyamba wa dziko lino, Ngwazi Dr Kamuzu Banda, polemekeza mtsogoleriyu amenenso anali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Boma linatsogolera chikumbutso cha chaka chino mu mzinda wa Lilongwe, chimene chinabweretsa pamodzi atsogoleri a zipani zosiyanasiyana, mafumu komanso Amalawi mazanamazana polingalira zambiri ya ufulu wa dziko lino. Zambiri mulipoti la Grace Alinafe Makawa. Malemu Dr Hastings Kamuzu Banda adabadwa mu chaka cha 1898 ndipo ndi purezidenti woyamba amene anatsogolera dziko la Malawi pa ufulu wozilamulira mu chaka cha 1964. Anthu azikhalidwe zosiyanasiyana adasonkhana pa Kamuzu Mausoleum mu mzinda wa Lilongwe kukayala nkhata komanso kulemekeza malemu mtsogoleri wa dziko lino kudzera mu mwambo wa mapemphero. Mlendo wolemekezeka pa mwambowu, nduna ya achinyamata, masewera ndi chikhalidwe, Alfred Gangata, wati boma la President Arthur Peter Mutharika limalemekeza usogoleri wa malemu Ngwazi Hastings Kamuzu Banda ndipo ndilozipereka kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nalo. Wachiwiri kwa mlangizi wa a President pa zachipembedzo, Reverend Alexander Kambiri, wati tsikuli limabweretsa anthu osiyanasiyana pamodzi pokumbukira mbiri ya dziko lino komanso likupereka chitsanzo chabwino kuti atsogoleri akuyenera kukhala ozipereka potumikira anthu awo. Tsiku la kukumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino, Dr Hastings Kamuzu Banda, ndi lofunika kwambiri chifukwa ndi mbali imodzi ya mbiri yathu, komanso ndi imaonetsera kuti anthu amene amalikonda dzikoli amakwanitsa kudzipereka nalola kuchita zinthu zamphamvu kuti dziko lipite kutsogolo. Malemu Ngwazi Dr Hastings Kamuzu Banda amadziwika ndi kulimbikitsa maphunziro, kupititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso zomangamanga. Iwowa anamwalira mdziko la South Africa pa 25 Novemba mchaka cha 1997 ndipo anayikidwa m'manda pa 3 Disemba chaka chomwecho. Mzimu wa malemu President Ngwazi Dr Hastings Kamuzu Banda upitirize kuwusa mu mtendere. Ndipo apolisi anathira utsi okhetsa misozi kwa ena mwa otsatira chipani cha Malawi Congress amene pambuyo pake anathawira ku maofesi a chipanichi. Izi zinachitika pamene apolisi analetsa otsatira chipanichi kukayala nkhata pa manda a Kamuzu. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi ripoti. Apolisi apanga izi ngati njira imodzi yoletsa otsatira chipani cha Malawi Congress kuti asakafike pa manda a Kamuzu. Apolisi anatseka misewu yonse yopita ku manda a Kamuzu komwe otsatira chipani cha MCP amaperekeza mtsogoleri wa chipanichi kuti akaike nawo nkhata, koma izi sizinatheke. Apa ndi pomwe apolisi anayamba kuponya utsi okhetsa misozi omwe unamukhudzanso mtsogoleri wakaleyu. Magalimoto otchedwa mbawula okwana 5 komanso asilikali a polisi anayima malo osiyanasiyana pofuna kuletsa anthu achipanichi kuti akayale nkhata zawo pamandapo. Padakali pano, Mmodzi mwa akuluakulu mu chipanichi, a Moses Kunkuyu, adandaula kuti zomwe apanga apolisi si democracy komanso ndi kusalolerana pandale. Malaptop 20 a mtundu wa Lenovo ThinkPad asowa mchipinda cha zaluso lamakono pa chipatala chachikulu cha Zomba. Ripoti la polisi limene wailesi yakanema ya Times yaona likusonyeza kuti malaptopuwo ndi a ndalama zokwana 160 million kwacha. Jason Malowa walemba ripoti ili limene akuwerenga Sambanda Junior. Pa 8 Okutobala chaka chatha, chipatala cha Zomba chidalandira malaptop 54 kuchokera ku bungwe lina la ku Germany. Lipoti la polisi lomwe Times yapeza laonetsa kuti malaptop 20 mwa malaptopuwa apezeka kuti asowa. Pakadali pano, mneneri wa apolisi ku chigawo cha kumvuma, a Patrick Musa, watsimikiza za nkhaniyi. Ndizoonadi, tikhoza kutsimikiza kuti tidalandiradi ripoti lakubedwa kwa ma laptop amenewa, komano pakali pano sitinganene zambiri chifukwa chonena kuti apolisi athu akufufuza bwino lomwe za nkhaniyi kuti wina aliyense amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi ameneyoyo agwidwe. Zonsezo tikamaliza tibwerenso kukufotokozerani. Ndipo pakadali pano, lamya ya m'manja ya mkulu wa chipatala cha Zomba, Dr Saulos Nyirenda, simapezeka pa laini mmene Times imayimba. Ana amene ali ndi matenda a khunyu akuti akupitirirabe kusalidwa msukulu komanso madera amene amakhala. Akuluakulu ati izi zikuwasokoneza pa maphunziro komanso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Padakali pano, mkulu wa bungwe la National Epilepsy Association, a Chifundo Zamadunga Phiri, walimbikitsa makolo kuchitapo kanthu pothana ndi vutoli. Aphiri akulankhula zambiri. Aphiri anayankhula izi pa maphunziro okhudza matendawa amene achitikira pa sukulu ya primary ya Mbuka mboma la Lilongwe. Iwo akufotokoza. Tikuona kusintha, unena kuti anthu amene tikuwaphunzitsa uthenga kumakafikira moyenerera, ngati mafumu akumatha kumakafikitsa uthenga umenewo kwa anthu amene amakhala nawo mmadera, komanso ngati zosintha tikumaona ana akubwera nawo bwinobwino ku sukulu kumaphunzitsa, kutengeranso kuti pali ma resource center ndi maziphunzitso kuti akhoza kuwathandizira bwino. Kwambiri ndikusala nabe, kutengera kuti anthu matenda amene wawa sakumamvetsabe bwino fa pali zikhulupiriro zimene zinakhazikitsidwa, zinakhazikika m'madera mwathumo, zimene zikufunikabe kuti anthu tiaphunzitseko mochuluka kunena zoti ayidziwe nthenda imeneyi bwinobwino. Ndipo nyakwawa yayikulu Kaundo 1 yati maphunzirowa athandizira kuti anthu amvetse bwino zokhudza nthendayi. Ife mafumu ndikuti tili ndi ntchito yayikulu ndipo ndipofunikira kutero, chifukwa kuti alipo bena mpaka na lero limwina mosadziwa, mopanda chikondi momwemo, kuti ali ndi mwana olumali motero, mwina kumamutsekerabe mpaka na pano, kapenanso mwina osaganiza zompititsa ku sukulu. Lero ndi ntchito yathu ya ife ngati mafumu kulimbikitsa anthu athu kuti athandize anthu amene adziyesetsa, adzipita nawo ku sukulu komanso adzionetsera chikondi. Maphunzirowa ndi mbali imodzi yo ndi mbali ya ndondomeko yotetezera ana amene ali ndi matenda a khunyu msukulu zosiyanasiyana. Mabungwe a National Association of Business Women in Malawi ndi Malawi Council for Disability Affairs akhazikitsa ntchito yotukula amayi amene amachita malonda koma ali ndi ulumali. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la National Association of Business Women, NABW, a Jack Banda, anati amayi aulumali ochita malonda akupitirirabe kukumana ndi mavuto pa ntchito yawo, kotero pamafunika kuti awathandize. Lwen Mpasa walemba ripoti ili limene akuwerenga Matilda Majawa. Abanda ati ndondomekoyi ilimbikitsa amayi kupeza ukadaulo wa ntchito za malonda zimene akuti zithandizire kutukula ntchito zawo. Timagwira ntchito ndi azimayi, so tili ndi project imene ikulimbikitsa kuti azimayi azitenga nawo gawo kumbali ya kuperekera katundu kuboma. So tinachiona kuti nchapafupi kunena kuti tifikirenso anthu amene azimayi amene ali ndi ulumali, popeza kuti iwo ali ndi ulumali komanso ndi azimayi, zimene zikutanthauza kunena kuti amakumana ndi zovuta zambiri zoti apezeke kuti apanga nawo supply katundu kuboma. So tikufuna kuti aphunzitse mmene akhoza kupangira supply katundu kuboma. Chiyembekezo chathu nchonena kuti tikuyembekeza kuti azimayi amenewa apita kwawo ataphunzira komanso atazindikira kuti akhoza kupanga nawo bwanji business ndi boma, cholinga chino kuti nawonso akapita makomomo, mabizinesi awo aja akathe kupanga nawo supply katundu kuboma ndikuchita bwino pachuma. Ofalitsa nkhani ku bungwe la MACODA, Harriet Kachimanga, ati maphunzirowa anali ofunika. Tatha kuona mavuto osiyanasiyana amene amayi aulumali amakhala nawo. Ndikaona pa nkhani yochita mabizinesi, pamapezeka kuti kuli mwayi wa mabizinesi osiyanasiyana kunjako, koma amayi amene ali ndi ulumali sakutenga nawo gawo chifukwa cha zinthu zosiyanasiyana zimene amalephera kuti akwanirise ndi cholinga choti mabizinesi amene atenge nawo gawo. Pali zinthu zimene mwina sena kusadziwa kumene. Mayi Elifa Mvula Banda ndi amodzi mwa omwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa. Maphunziro awa atithandiza kwambiri ife ngati azimayi aulumali. Choyamba, mmene taphunzirira kuti tiyena tikhale ndi ma registered businesses, tikapanga register tipitenso ku MRA, zimene zitithandiza kuti ife ngati azimayi aulumali tikapanga ma process onse amene atiphunzisa, ifeyo tikakhala ndithu azimayi ozidalira ndiponso opanga business, moti ife boma itiziwa chaka chake ndi chino. Amayi oposa 100 akuyembekezeka kupindula kudzera mu ndondomekoyi. Ndipo nkhani yakunja, bwalo la milandu mdziko la Nigeria lalamula nduna yakale yoona za mphamvu zamagetsi mdzikoli, Mayi Sale, makamaka Asale Maman, kuti akakhale ku ndende kwa zaka 75 atapezeka olakwa pa mlandu wozembetsa ndalama. Ndunayi akuti inazembetsa ndalama zokwana madola 2.7, makamaka 24.7 million, kudzera makampani amene si aboma. Ndalamazi ndi zimene boma la Nigeria lidatolera kudzera ku ntchito zamagetsi. Ngakhale bwaloli linagamula kuti akakhale ku ndende, akuti a Maman anathawa m'manja mwa apolisi ndipo sakudziwika kumene ali. Amaman amene anali nduna kuyambira, Amaman anali nduna mdziko la Nigeria kuyambira mchaka cha 2015 mpaka cha 2021. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Amalawi mazanamazana apezeka pa chikumbutso cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino, Ngwazi Dr Kamuzu Banda, mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi anathira utsi okhetsa misozi kwa otsatira chipani cha Malawi Congress pa manda Akamuzu. Ndipo mu nkhani zina, ma laptop 20 a ndalama zokwana 160 million kwacha asowa pa chipatala chachikulu cha Zomba. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Ronald Mpaso, ndikufunirani zabwino zonse pamene mukupitiriza kuonerera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa wailesi yakanema ya Times, TTV. Madzulo abwino. Club Junta.